Nætt svo opnaði, ég ætla ekki að gera það. Jæja, við erum bara mætt aftur hérna. Þú sjá. Nú ertu búin að kúka á þig. Sorry, Sigga. Þið er Sigga lasin. Svona er naflinn, já. Vá, hvað það skrítið mér. Já. Jöp. Er það ekki bara svo að klippa putta eða eitthvað? Þetta er svona að klippa skinn. Ói. Þetta er svona að... Þú veist. Svona að naga. Það er ótt